Khuazaram kip ummi dawtmi nulepa ulenau vialte hna nan dam cio hna maw? Leng Cungtang channel lunglawm in kan in don hna. October nikhat zanlei thawngchimnak kan ot ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Matupi in Hakha lei ah rallam sial in a kalmi ralhrang pawl cu CDF Matupi nih an doh hna i pahnih an thah hna i panga nak tlawm lo an hliamh hna. Vawleicung ramkip hna nih Myanmar i thil a cang cuahmahmi kongah zeirel piak loin um lo dingin U Caw Mu Htun nih a chim. Sagaing ramṭhen Satawng khua i a ummi palek sakhan cu hriamnam ngan in an kah caah palek minung pali an thi. Ukraine ah nuhrin covo lei rianṭuanmi hna citmi motor thluan cu Russia nih hriamngan in an kah caah minung 23 nunnak a liam timi le a dang thawngthar kan theih khawh tawk rak chim lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Matupi in Hakha lei ah rallam sial in a kalmi ralhrang pawl cu CDF Matupi nih an doh hna i pahnih an thah hna i panga nak tlawm lo an hliamh hna. 2022 September ni 24 in Matupi in Hakha lei ah rallam sial in a kalmi ralhrang pawl le CDF Matupi karlak ah Ngalang khua pawng ah September ni 29 zan suimilam 6 le cheu hrawng ah kahdohnak a chuak ṭhan i sac ralhrang lei in minung pahnih an thi i minung panga nak tlawm lo hliamhma an pu. CDF Matupi lei in hliam a tuarmi um loin hnu kan kir kho tiah CDF Matupi nih October nikhat ni ah cathanh an chuah. Yate Ṭawng peng Sokhet khua ah umhmun khuar in rallam a sialmi ralhrang pawl cu sniper in kah an tong i minung pali an thi. Yakhan ramkulh Yate Ṭawng peng Sokhet khua ah umhmun a khualmi ralhrang pawl chungin minung panga hna cu tithen dingin an i thawh lioah kah dingin a rak bawhtu AA phu pawl nih sniper in an kah hna caah minung pali cu a hmun ah an thi colh i minung pakhat hliam a pu tiah AA he aa naihniammi sinin theih a si. Hi bantuk in an kah hna caah Sokhat khua i a ummi sac sakhan in hriamnam hme in minute 20 chung hrawng kahdohnak a chuak. Mah lawng si loin Yate Tawng khua ah hrambunh in a ummi battalion Ngaya Tungsit Chauh le Ngaya Tungsit Khun hna zong nih Sokhet khua pawng hrawng cu suimilam pakhat chung hrawng pehtlai in hriamnam ngan in an kah tiah Yate Tawng tualchung mi nih cun an chim. Sokhat khua hi mipi inn 70 renglo a ummi khua a si i 2019, 2020 kum i kahdohnak ah mipi pawl hna cu inn le lo chuahtak in an zaam i Yate Tawng khua i a ummi ralzaam sakhan hna le phungki sianginn hna ah ralzaam dirhmun in an um. Tachileik khua in Mayong khualei ah a kal aa thawhmi mawṭaw pakhat cu tiva chungah a tlak caah ngakchia telh in minung pali an thi. Shan ramkulh nichuahlei ah a ummi Tachileik peng i a ummi Tale Kaih lonh i a ummi Pakhan Nuai khua pawng i Nanlin tiva chungah ruahlopi in a tlak sual ruangah ngakchia pakhat telh in minung pali an thi tiah theih a si. Tuni 2022 October nikhat zinglei suimilam 5 hrawngah minung paruk an i citmi mawṭaw pakhat cu atu bantuk in ti chungah a tlak caah minung paruk chungah hin mawṭaw mongtu pakhat le nu pakhat cu mawṭaw chungin an chuak manh nain ngakchia pakhat telh in minung pali tu cu mawṭaw he ti chungah an pil tiah theih a si. Mah minung paruk hna hi Tachileik khua, Mekhong sang a ummi an si i Mayong khua lei ah an kal lio ah Mayong khua an phak hlan ah atu bantuk in vanchiatnak an ton hi a si. A thimi hi kum 8 cung ngakchia pakhat, kum 70 hrawng in a upa cangmi pakhat le nu pahnih an si i an ruak cu Ṭale sizung ah chekhlainak an tuah hna hnuah mi bawmchantu phu pawl nih Tachileik ah an kuat ṭhan hna tiah kan theih. Ṭansi peng Ṭasece khua cu sac ralhrang pawl nih luhhnawh in an khangh caah mipi inn inn 30 le inn nga a kaang. Sagaing ramṭhen Tansi peng Taseje khua cu September ni 22 ni in i thawk in sac ralhrang pawl nih an khangh caah mipi inn inn 30 le inn nga a kaang tiah tualchung mi sin in kan theih. Mah ka khua pawng hrawng ah hin kahdohnak zong zeihmanh um loin sac ralhrang pawl nih rak lut in mipi inn pawl hi an khangh hramhram a si ko tiah tualchung mi hna nih an chim. Sagaing ramṭhen Tansi peng chungah hin sac ralhrang pawl nih mipi minung 11 hna cu an thah hna pinah minung inn inn 700 renglo zong an khangh tiah tualchung mi sin in kan theih. September thla chungah hin Auhphuai khua in PDF chungtel minung pali le tualchung mi minung panga Awngchianta khua in minung pakhat, Kuaikung khua in mino pakhat an zapi in minung 11 hna cu sac ralhrang pawl nih fak taktak le zohchia ngai in an thah hna tiah theih a si. Mah ralhrang pawl nih hin khuate khuahlei kua hna i mipi inn inn 700 le inn 20 le inn nga zong September thla thlakhat chung lawng ah an khangh. Sagaing ramṭhen Satawng khua i a ummi palek sakhan cu hriamnam ngan in an kah caah palek minung pali an thi. Sagaing ramṭhen Satawng khua i a ummi palek sakhan cu tuni October nikhat zinglei suimilam 5 le minute 25 hrawngah 40 mahmah hriamnam ngan in an kah caah sac kuttang rianṭuantu palek minung pali an thi tiah PAFD nih cun cathanh an chuah. Hi bantuk in kahdohnak a tuahtu hi PAFD, Takhway, DKPDF, MMU, People Night Defense Force, MIMMU, PKDF, MMU, Tawngta People Defense Force, TTA PDF, DBBF, MMU le Phunik SGG ṭangṭi phu pawl hna i bawm in an tuahmi a si. Myaung peng Wamitha khuapawng ah sac ralhrang pawl le Binam ralkap karlak ah nithum chung pehtlai in kahdohnak a chuah i ralhrang lei in minung 20 hrawng an thi. Kayin ramkulh Myaung peng Wamitha khuapawng ah sac ralhrang pawl le Binam ralkap karlak ah nithum chung pehtlai in kahdohnak a chuak i ralhrang lei in minung 20 hrawng an thi tiah theih a si. Wamitha khua thlam pawngah sakhan chiah in umhmun a khuarmi sac ralhrang pawl cu Vietnam pawl nih September ni 27 ni in i thawk in nizan September ni 30 tiang pehtlai in an kah hna. Sac ralhrang pawl hi minung 80 hrawng an si i hi bantuk in kahdohnak ahhin sac ralhrang lei in minung 20 renglo an thi i Vietnam ṭangṭi lei in a thimi le aa hliammi an um lo tiah Vietnam lei nih cathanh an chuah. Mungyua khua sipuayi bank hmai ah Chinlung a bengmi ralkap pali le humhimnak lami pawl kah an ton caah paruk an thi. Sagaing ramṭhen Mungyua khua Myanmar sipuayi bank hmai ah Chinlung a beng cuahmahmi sac ralhrang minung pali, a dang humhimnak a lami sac ralkap pakhat le traffic palik zung i humhimnak a lami pakhat hna cu September ni 30 zanlei sang ah kan kah hna i an zapi paruk an thih hi a si tiah Chindwin Attack Force phu hna nih an thanh. Hi kahdohnak hi Chindwin Attack Force Battalion 2, 3 le 4 Mungyua The Boys, Battalion 2, 3 le 4 Chindwin Attack Force 10 hna nih an tuahmi kahdohnak a si. Ukraine ah nuhrin covo lei rianṭuanmi hna citmi motor thluan cu Russia nih hriamngan in an kah hna caah minung 23 nunnak a liam. Ukraine ram thlanglei Zaporizhzhia hmunram ah Ukraine nuhrin covo lei rianṭuanmi hna citmi motor thluan hna cu September ni 30 ah Russia nih hriamngan in an kah hna hi a si i minung 23 nunnak a liam lengah 28 hliamfak ngai in an tuar hna tiah kan theih. Cutin kah a tongmi hna hi Russia nih hramhram in a lakmi Ukraine ram chungah aa tap rihmi an chungkhar hna va la dingin a kalmi hna le nuhrin covo lei bawmhnak pe dingin a kalmi hna an si tiah theih a si. Russia President Vladimir Putin i Russia nih a lakmi Ukraine ram hna cu Russia ram ah kan fonh lai tiah phungning tein thawngthanh timhtuahnak a tuah lai te ah hi bantuk kahdohnak an tuah hi a si. Ukraine hmunram a simi Zaporizhzhia le Kherson hna cu a zalengmi hmunram a si tiah Putin nih cun September ni 29 ah a thanh. Russia nih Ukraine hmunram a simi Luhansk, Donetsk, Zaporizhzhia le Kherson khua hna ah ninga chung an tuahmi mipi lungtlinpinak meithlaknak hnuah cu hmunram hna i mipi hna nih Russia ah i fonh dingin hnatlaknak an ngei tiah Russia nih cun a thanh. Hi hmunram pali hna i a kauh hi Hungary ram tluk a si tiah theih a si. Vawleicung ramkip hna nih Myanmar i thil a cangmi kongah zeirel piak loin um lo dingin U Kyaw Moe Tun nih a chim. Vawleicung ramkip hna nih hin Myanmar ram i harnak a tong cuahmahmi mipi hna i bawmhnak an halmi pawl hi zeirel loin nan um ti ding a si lo tiah UN kuzale a simi U Kyaw Moe Tun nih a voi 77nak UN meeting i a pathumnak committee meeting ah hiti a chim hi a si. Zatlang nun nuhrin covo le nunphung committee meeting cu September ni 29 thawk in American ram New York khuapi ah an tuah cuahmah tiah theih a si. Hi meeting ah U Kyaw Moe Tun nih cun sac ralhrang hna nih hramhram in uknak an lak hnuah Kawlram chung mipi hna cu harsatnak tam taktak le he nunhmen a si cio i zalong tein chimphuannak nawl le nuhrin covo lei hnursuan a tong cuahmah tiah a chim. Kawlram chungah hin mipi 2300 leng thah an tong cang i inn le lo a chuahtakmi 1.3 million tluk an si cang. Minung million 14 hrawng hna cu nuhrin covo hnusuan an tong tiah a chim. Cu pinah khuapi in mei khanghpiak a tongmi hna telh in Kawlram chungah sac nih mipi inn an khanghmi hi inn 28,000 leng an si cang. Hi chungah ngakchia thah a tongmi hi 380 leng an si i 1400 leng tlaih an tong tiah U Kyaw Moe Tun nih cun Kawlram i thil a cangmi kong cu fianhternak a tuah. Cu a si caah vawleicung ramkip hna nih hin Myanmar ram mipi hna i nunnak le innlo a himnak hnga a fekmi biakhiahnak cu a rannak in tuah in sac cungah dantatnak tuah dingin halnak a tuah ṭhan hi a si. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u.